সাতং বতাবাকে সাকলম পরীক্ষা তাইসে আমরা সাকলম মানে সাতং স্রাং স্রাং প্লাস জায়গা বলং বলং yang nahan mana pura bolong totally bolong paling digi no so bolong satong buatay bebak no hai khlai no sang tackle makhinai ang kobogo jara nogo tongai chini takhok rok politics ni bagai chira hamia sanai rok chini sar horizon sangno phai or no tumai paksa bugi phena bagai karon hamia sana to laite sap fia salsa bugi nei phide arte kaisa kok ang okok sao hoito baksa borok bujiana tipra sangai ang sinjosi soba khaiman ke yogna bagai mayung rok tam khaitong norok mayung rok nokhade hamia saya karinai mayung rok ni choritrong kha sungnani aisi jara mayung go sui sungui tong tabuk mayung rok ni choritra sungnani ya mayung rok kok saya sekbang coba ke coba sikhayo musarok bo sungya direct fight ke fight action se thango siapa jara sinjo mayung ni kok sanai ro ang sinjo se coba khaitong ke o jara saksangno mayung misan go sanai ro boroktam khaitong amon bagino abo sungnai jat manai abo mayung buya musa buya abo tei kubuni jaitia prani sini ang khaklai ambagaino sar horizon salang koboknai haidi boginai phide ase ar nang asung talent ganang asung sijak rengjak ga ke ang sia murkho si coba khaitomon ke nang gyan ganang nini lama tam tong nini thani tem si talent tong ke nang khaidi coba nini uklog thanai nang sungno rengya sia sung coba khaiman nang kebeng tei nang suna kebeng tei sung tonono kebeng lak loge sirenai khaidi nang coba bolong ko bolong so khaidi nang coba sung loge renai ang sinjo si coba khaiman ke nang mayung la tam no kiri tongba nang masala tam no kiri tongba agok de khaidi duen dai kep khaya ko ni sao horizon sar khaidi nang duen dai ang ong loge basago kerosin loi nai parliament buskang thini de faide ang loge nai nang basa kerosin lode ang lunai faide boyam se ka kosto khainai mokol muk te khiklai nai do phane ben choba khaina jaga faizlami ta khaidai si faizlami ta khaidai do phane bangai jade thui man nga ke do phane mai kebeng ner na bo khogoi nai choloi nai sap bu khaima nai si ang men basi jomatiya ya bona phone hoi nai thokoi nai butharani lamot lang thama hayang men basi jomatiya ya bisho devar mano buthar khip laika bisho devar mano buthar khip laika bikram jodi pin hai borok no buthar khip ka borok kaham kam no nosto khai khip ka ana buthar nai ma ga noran sokran to tong sai mano haise o jana kebeng nai kubun do for kebeng thani noran yak tong na belai ta yak lai daise thui kau haise hambai